Parę, pę, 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 pirararę, pariraru, ta, tu, da, da. Takie intro zrobiłem sam, jak to się mówi, siłą swoich strun głosowych. Witam was! Bardzo się za wami stęskniłem. Tak dawno się nie widzieliśmy. Ostatni raz to chyba wczoraj na streamie. No, mam tutaj Pixelboxa, który już do mnie przyszedł dość dawno, ale wiecie jak to było. Ijemy, sryjemy i tak dalej, chociaż wiem, że póki co to tak naprawdę jeszcze nie był IM, tylko ESL1, co już zostało mi dobitnie przypomniane w 10 różnych komentarzach, także przepraszam bardzo, IM to dopiero jest na... A zresztą nie byćcie tacy mądrzy, w Katowicach, w Spodku, co za różnica. I dwa tematy. Pixelbox, kolejny wspaniały. Bardzo dziękuję Pixelboxowi, że nadal o mnie pamiętają i wysyłają mi takie piękne Pixelboxy. Także polecam, pozdrawiam. Co kryje on dla nas? Jest ciężki i aż taki nabrzmiały cały. Tak śmiesznie zabrzmiało. Dam wam chwilę, żebyście sobie puścili własny podkład muzyczny pod ten film, bo jeden lubi country, jeden lubi muzykę klasyczną, inny lubi coś tam jeszcze nie wiadomo co. Także dam wam po prostu wybór, żebyście sobie sami mogli puścić, a przy okazji YouTube nie wyłączy mi monetyzacji na tym filmie i dzięki temu będę mógł sobie na YouTubie przez ten miesiąc zarobić na Twistera w KFC, mniej więcej. No, tak tyle zarabiam z YouTube'a. Kokosy, jak to się mówi. Dobra, to ja poczekam chwilę. Puściliście? Super, dobra. To pierw przechodzimy do, prawda, ja sobie siądę może po turecku. Nie żebym tu schlebiał. Wiecie, że ja jestem taki proeuropejski raczej. Otworzymy, zobaczymy, a o czym chcę pogadać, to dosłownie tak krótkie, parę zdań, żeby nie zanudzać po tym, jak sobie to odpakujemy. Także pierwszy weekend ESL-a, nie IEM-a, za nami. Fajnie było. Na następny też się pojawię, także jakby ktoś by był, to nie bójcie się, że ja na przykład idę z telefonem, nie chcecie mi przeszkadzać, bo już tak czytałem. Ja streamuję i jak najbardziej możecie podbijać, przybić pionę, dać mi jakiś prezent na przykład, czy coś. Bardzo chętnie. Nie krępujcie się. Dobra. I co my tutaj, moi drodzy, mamy? Co to? Ciekawka, kaszel, wszystko. Suicide Squad Vinyl Figure. To jest taka figurka pana Jokera i tej pani, jak ona się tam nazywała, ta baba. No wiecie, z tego filmu, co to nie tak dawno był. To na pewno kojarzycie, o co chodzi. Tu karteluszka, tu przylepka. O! Moi drodzy, Juggernaut z Doty 2. Czy graliście w Dotę 2? Ja raz próbowałem. Tak samo, nie, to moja przygoda z LoLem była dłuższa, bo trwała z godzinę albo dwie. A z Dotą chyba z 20 minut. Dota jest trudniejsza od LoLa. Także no, ja nie jestem ani lolowy, ani dotowy. Ale taka jest tutaj, o. Ładna figurka Juggernauta. Także jak ktoś lubi dotkę, to na pewno będzie zadowolony. A właśnie była Dota grana teraz w Spodku. Nawet chwilę popatrzyłem. Oczywiście nie rozumiejąc kompletnie, o co tam chodzi. Tutaj mamy Street Fighter Backpack Hangers, zawieszka, zawieszka do plecaka ze Street Fightera. Street Fightera to myślę kojarzycie, no bijatyka taka, chociaż na przykład ja o wiele częściej grałem w Tekkena, jak już w bijatyki, i w Mortal Kombat przede wszystkim, bo Mortal Kombat, ja nie miałem nigdy starych konsol, w sensie nie miałem ani Playa 1, ani nie miałem Playa 2, to znaczy miałem, nie były moje, ale miałem w tym sensie, że chodziłem do kolegów i tam się grało, jak wielu ludzi. Miałem za to Pegasusa. Miałem Pegasusa, na którym grałem w Mortal Kombat. W te nowsze jakoś tak nie bardzo, w Cybermachinie ewentualnie. Ale Street Fighter też kojarzę. To już chyba na X360 coś tam trochę grałem. Także zawieszki na plecak ze Street Fightera. I, moi drodzy,
część główna. Jeszcze pin. Kryształowa czaszka z Call of Duty. Czy to jest ta słynna kryształowa czaszka z filmu Indiana Jones i kryształowa czaszka? No patrzcie. Kryształowa czaszka. Tylko co w sensu stricte ma wspólnego kryształowa czaszka i Call of Duty? Chyba że Call of Duty Ghosts, bo tam była czaszka czy coś. Czy że... Nie wiem, kurde, nie kojarzy mi się Call of Duty żadne z czaszką za bardzo. Ewentualnie z twarzą Ghosta i on miał taką na kominiarze taką czaszkę. Ale chyba, nie wiem czy Call of Duty Ghosts nie miało jako swój symbol takiej czaszki. W każdym razie to jest kufel albo szklanka, no raczej kufel do picia po prostu. W ramach kryształowej czaszki. A w ogóle to pan Bobby Kotick, może kojarzycie, to jest taka postać silnie związana z Call of Duty, słynąca z wielu genialnych wypowiedzi. Ta, która dostała mianowicie podwyżkę po zwolnieniu tam kilkuset osób ze studia, o czymś na pewno słyszeliście. Powiedział, że najnowsze Call of Duty, które wyjdzie w tym roku, no bo z Call of Duty jak z Fifami wychodzą co roku, że Call of Duty, które wyjdzie w tym roku, będzie najlepszym Call of Duty, jakie wyszło kiedykolwiek. Nie jedynka, nie dwójka, nie inne, tylko właśnie tegoroczne Call of Duty będzie najlepszym Call of Duty, jakie wyszło kiedykolwiek. Także panie Bobby, mam nadzieję, że mnie pan nie oszuka. No bo chyba by pan mnie nie oszukał, nie? Ani nikogo innego. Nie, jak to się mówi po śląsku, nie ocyganił. Chociaż to tak trochę strach powiedzieć w dzisiejszej dobie, bo to wiecie, takie się to wrażliwe wszystko zrobiło. W każdym razie kryształowa czaszka jest bardzo zacna i bardzo chętnie będę z niej spożywał trunki prawdopodobnie alkoholowe, bo to jest moje hobby. To jest moje hobby, moja pasja. Myślę, że wielu z was ma takie hobby, taką pasję. Hobby mieć to jest bardzo ważna rzecz i pasję. To nadaje życiu sens. Taka przypinka GGGGG. Dobrze pokazuję? Tak. GG, czyli good game albo gut gespielt. Jo. I moi drodzy, koszuleczka. O! Lama! Lama co? Lama Luthers. Czyli no, możecie skojarzyć z waszą ulubioną grą Fortnite. No, taka lama, ale bardzo ładny wzór, kolorowiutki. Chociaż ja w Fortnite'a za bardzo nie gram, ale taką koszuleczkę będę nosił. Nie pójdzie na piżamę. Bardzo mi się podoba. O, no, ładne. Ładne kolory, taki fioletowy, twitchowy. Będziemy nosić. I to, moi drodzy, właśnie był Pixel Box. Z jakiego miesiąca? Bo ja już nie wiem, bo to tak wiecie, ja dostaję z opóźnieniem. Czasem niektórych nie dostaję. Lutowy. Tematyka fight, czyli walka. Bardzo fajna czaszka, bardzo fajna koszulka, figurki na półkę. I tak, a o czym chciałem porozmawiać? Wspomnieć dosłownie parę słów. Chciałem o tym nagrać wcześniej też vloga, ale jakoś wiecie, nie było czasu. Nick zaproponował... Nie, Nick? Dobrze mówię? Tak! Musiałem sprawdzić na kompie, żeby się nie zbłaźnić. Ale dobrze mówię. Nick, czyli Najwyższa Izba Kontroli, zarzuciła taką genialną propozycję, aby zrezygnować z obowiązkowej matury z matematyki. I myślę, że w tym momencie w sercach i umysłach wielu przyszłych maturzystów nie wiem w sumie co chciałem powiedzieć, że ucieszyliście się, ale pomyślcie nad tym trochę dłużej, czy to jest na pewno dobry pomysł? Według mnie nie, moi drodzy, obowiązkowa matura z matematyki, no jeżeli z niej naprawdę ktoś chce zrezygnować, to może wkrótce zrezygnujemy z obowiązkowej nauki pisania i czytania, albo liczenia w ogóle powyżej 10, no bo przecież ja jestem humanistą, po co mi jest matematyka? No jest jakiś taki elementarny poziom, powiedzmy, wykształcenia,
który jeżeli w ogóle jakakolwiek edukacja ma sens, no to powinien zostać utrzymywany. A według mnie likwidowanie obowiązkowej matury z matematyki byłoby właśnie takim schodzeniem z tego poziomu jeszcze niżej. Dlaczego? Jaki jest tego powód? Powód jest taki, że NIK po przeprowadzeniu badań stwierdził, że poziom nauczania matematyki w Polsce jest niski i nieskuteczny i dlatego trzeba zrezygnować z matury z matematyki. To jest trochę tak jakby no, leczenie jest nieskuteczne, to zabijamy pacjenta. No, taka metafora medyczna, ale wiecie o co chodzi. No, zamiast polepszyć poziom nauczania matematyki, coś z tym zrobić, nie wiem, wymienić nauczycieli na może sprawniejszych, albo powysyłać ich na jakieś kursy, albo dać im jakieś dyrektywy, żeby to było bardziej skuteczne, nie wiem, wdrążyć 50. wersję podręczników, albo coś takiego. Nie. Wywalamy maturę z matematyki. Na chuj ludziom liczenie przecież. I tak idą, jak ktoś idzie na studia humanistyczne, to po co mu matematyka, nie? A przecież potem już w życiu i tak nigdy nie będzie liczył. A zresztą jak ktoś idzie na studia, to i tak tylko po to, bo nie ma co ze sobą robić, a nie po to, żeby się uczyć czegoś. Także w sumie co to za różnica. Nie wiem, co wy o tym myślicie. Ja myślę, że ten pomysł jest totalnie po prostu z dupy i jest tak idiotyczny, że nawet nie chcę o tym nic. No nie wiem, co tu więcej powiedzieć. No to ja proponuję też w takim razie, dlaczego likwidować obowiązkową maturę z matematyki? Zlikwidujmy też obowiązkową maturę z polskiego. Idąc dalej, zlikwidujmy w ogóle maturę. A w zasadzie to po co w ogóle szkoła, jeżeli rodzice mogą uczyć swoje dzieci w domach i przecież nauczą je tak samo dobrze, a może nawet lepiej jak w szkole. No, także to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Zachęcam was do dyskusji na temat tego burzliwego i nabrzmiałego niczym kapa z matmy tematu no i co? Jeżeli wam się film podobał, to zostawcie łapkę i tyle. I bardzo serdecznie na Facebooka zapraszam, bo tam Zuckerberg mi usuwa lajki za moje wypowiadanie się ofen na temat rządu światowego. Także pod spodem macie do fanpage'a link i wrzucam tam fajne zdjęcia gołych bab i są konkursy, gdzie można powygrywać rzeczy za darmo. Także no, dziękuję wam pięknie za uwagę. Widzimy się na Twitchu bez mała codziennie, a na YouTubie też często się widzimy i życzę wam wszystkiego najlepszego. Ja wam życzę pełnomyca tego dojo Niklaus aus Beuthen Oberschlesien 2019, 25 lutego? Nie wiem, to tyle. Ja spadam.